Semeton Perajan Agung Satria Dalem Desa Adat Kelating Kerampitan Tabanan melaksanakan upacara ngodak dan nangun pratima arcanam Ida Betara Kawitan di Griya Agung Bang Pinatih, Jalan Kebo Iwa Utara, Padang Sambian, Denpasar, Bali. Pada bulan Mei tahun 2023, arcanam pralingga Ida Sinamian mawali kapendak di Griya Agung Bang Pinatih, Padang Sambian, Denpasar. Kahiring budal mawali ring yogan Ida ring Merajan Agung Satria Dalem, Desa Adat Kelating Kerampitan, Tabanan. Ngodak lan ngardi nangun pralingga pakudan arcan Lembu Nadini yang baru sudah dimulai pada bulan Maret tahun 2023. Sementara pada bulan Mei tahun 2023, arcanam pralingga Ida Betara Sinamian mawali kapendak ring Griya Agung Bang Pinatih, Padang Sambian, kahiring kembali ke sthana beliau di Merajan Agung Satria Dalem, Desa Adat Kelating Kerampitan, Tabanan. Ida Resi Agung Yoga Sidi Bang Pinatih dari Griya Agung Wang Bang Pinatih, Jalan Kebo Iwa Utara, Padang Sambian, Denpasar, sudah berapa banyak mendapatkan kepercayaan masyarakat membuat atau ngodak arcanam dan pralingga pelawatan barong dan rangda di Bali. Semuanya diperbaiki atau diodak di Griya Agung Wang Bang Pinatih, Padang Sambian, Denpasar. Astungkara, semua berjalan dengan baik dan lancar rahayu, hingga pelaksanaan upacara mapasupati lan sepisan ngrerehang. Upacara ini dipuput oleh Ida Ratu Resi Agung Yoga Sidi Bang Pinatih dari Griya Agung Wang Bang Pinatih, Padang Sambian, Denpasar.